Psalm 37 chang 3na hi isim diu ahi. Bible choi hon iphetdoh tah diu katahsan in, Psalm 37 verse 3 in sim inge. Pakai jenga kingaijin thilpha bolin, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga naum ding ahi. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Bible chang in asei chu, Pakai jenga kingaijin thilpha bolin, chutile gamsunga nachen ding, lungmonga naum ding ahi. Eihon ibol thei pen u hi Pakai ja kingai hi ibol thei pen u khat ahi e. Amavang Pakai ja kingai chu Bible chang kichaina hipon, Pakai ja kingaijin lang thilpha bolin ati ahi. Hichun eiho hin Bible chang isimnauva hin Pakai a kingai chan hi isim uvin, Pakai a kingai chan hi ibol nom uvin, amavang Pakai a kingai hon abol diu chu thilpha abol ding ahi ti hi ana kigeldoh behseh jilou ahi. Tunia jong hi Pathen kom inai uva, Pathen a ikingai diu, ikingai diu, ikinep diu, ium diu ahi. Amavang chu Christian khat nahi a Pathen a nakingai jenga kichai dinga chu Pathen in nadei ahipon, Pakai a kingai ho chun thilpha abol diu ahi. Thilpha abol tengule gamsunga chu lungmonga cheng diu ahi, a result chu chu hung hi ding dan ahi. Thilpha bol iti tengle hin, eiho gel a hi thilpha bol jong hi hahsa tah a kila hi chu. MP kikai henlang, Kukite dingin thilpha khat kibol le ti ithanom ahi. MLA kikai henlang, hoilam khat a chun nala khat ga kisem le ti jong ithanom ding ahi. Pastor kihi henlang, home visit kibol henlang, mi ga kitaopi ji henlang thilpha kibol le ti jong hi ilung uva peng thei ahi. Business kibol henlang, kilolhing henlang, sum le pai kimu henlang, sangga monin a kiche henlang, rehab center a kiche henlang, mun chom chom a hin thilpha ga kibol le ti hi ilungthim uva um ding katahsan in ahi. Ahinla, hiche jong chu thilse hilou ahi. Ahin thilpha bol ding kiti hi hahsa lou tah a thilpha bol thei tamtah aume. Sum neilouva jong thilpha bol thei, pastor ihilou vanga thilpha kibol thei, MLA, minister, MP ihilou vanga thilpha kibol thei, chujongle business bol hih jong thilpha ibol thei tama tam um pa hi, eiho hin kigeldoh jilouvin, thilpha kiti hi mi kimkhat bouvin abol thei dan a ilahna ana um jin. Hijeh hin ilah uva thilpha bol ding tamtah hi ana kisumil kha jin ahi. Thilpha bol theina dinga chun, tekahna bangin gari natolin, nalhaiyin, nanung lama gari ano a kino khat, ijat tile ambulance hunga agin jong chom chom hung ta, nang amasanga nalhai a le ambulance a chu damlou kipo hiding ahin, ipi ham khat hiding jeh a chu, nagari tol chu ambulance naga otna nalhai paisah jong chu thilpha ahi. Chujongle ATM booth na nadin a, nanung langa naovop khat, nupi khat, chol tah a ding, nang amasanga nadin a, nadin dandan jenga, nakilah chai kei a napot jongle koimachan jel a nahet lou ding, koimachan jong na-oimo lou ding ahi. Amavang, nanung langa nupi alel jonu chu namasat sah a nang ama dinna chu nadin a ahile thilpha kisoh ahi. Nadinna ngai ngai a nadin a, ama jong adinna ngai ngai a adin a ahile legally, logically a dih ahi. Nadihsel ahi. Nathemmo lou ahi. Amavang, hichepa chu nangman ama joh namasat sah chun khankho nunkho le thilpha hung potdoh ahi. Thinglhang langa nache a, lampama lou changpal ham ahilou jongle phailei lah a chu bongte ana lut, nang chu lampia nache hin, bong hon khat lou a nalut chu deldoh hih jongle chun koimachan jel a nakoi lou ding ahi. Ajeh chu nang chu lou ngah a pang nahipon, bong ching jong nahilou ahi. Nabong chin jong hilou, nalou nga jong hilou, na-ilou jong hilou, na-ibong jong hilou ahin, khoh naisai lou ahi. Lampi nakijot thim a, bongte jong chu aneh ngai ngai a nanehsah a, hitia chu nama nadalhah le, koimachan nachunga hin Dan dungjui in jail a jong nakoi ponte. Amavang, hiche chu hilouva, nang lou ahilou vanga, nang bongte hilou vanga, nagache a, nagadaldoh a le, bongten chang aneh chai diu tamtah nahuhdoh chu thilpha ahi. Hiche na dinga chu nangin sum siki jong nasen ngailou. Chujongle MLA jong nahi jong ngailou. MLA hile chun chu chu nabol theilou joh maithei ahi. Hiche tobang ho hi eiho lah hin bolthei tamtah, thilpha tamtah umin, amavang thilpha bol ding akiti tengle eiho chun almirah khat choh teitei ding, hoina chu microphone khat choh teitei ding, chuchu thilpha kisoh ahilou ahi. Hoina microphone choh chu chonset ahipon, chong chu thilpha ahi. Amavang hiche chu nabol jou louva ahile, nabol thei tamtah ume, tina chu ahung hi jon ahi. Mun khat a hin, tehse thim khat hin pharmacy a le, lou lekhan kichoi in, lou achon ahile, asum alhing pon. Alhin lou phat in aboi dan dan ahile, akoma gollhang chapang khat chun, tehsepu chu alou man chu apeh thengpeh ahi. Apeh thengpeh phat in, hiche upapu chu, tehsepu chu akipah in, gollhang chapangpa koma chun kipa thu asei in, aumna le ahouin kaina adong in. Hichun a next Sunday a konin hiche tehsepu chu hiche houin a chun akikhom jinge, kitin ahi. Gollhang chapangpa chun houin kai dinga hichepa chu agatep lou ahi. Amavang thilpha abol a, achon dan ahoi phat chun hichepa chu ahungin hiche gollhang chapangpa kikhopna houbung, akaikhomna houin a hin Pathen aume ti hi atahsan a hung kikhom ahi. Abang tengle mi ihouin a hung kikhom dinga ijol jol jing laiyin mi tamtah hung nom pon. Amavang nungah chapang khat, gollhang chapang khat, upa khat, koiham khat, bazar a amejohna ham hoilam khat a athilpha bol jeh a, koi houbung a eidoh o, ahung kiti a, hiche laiya mihon Pathen amu jong chu thilpha ahi, ti hi iga tahlang nom u ahi. Mun khat a hin family khat hi outing acheuvin, park dunga hi gache uva, gakichem u hin, gakihuilha u hin, eiho langa hile, gakichep jong hi ithanom lou lai ahi. Galjang Resort na cheute ti jongle sum leusah, Green Hills a cheute sum leusah, Lejara lunch ganeute, dinner ganeute sum leusah. Ahilou jongle restaurant chom chom inei ho hi family cheutin hiute tile sum leusah ngen aum ahi. Amavang chu gamkhangtou ho chun khatvei vei le a inkocha hi mun khat a gache uva, nehthei tuitui aneh uva, pahcha leila galha uva, hung kithado uva, hung kile jiu ahi. Hiche bola chu family khat, insung khat ache uva le, a ticket kahnauva hin, achaina lang ahitah jeh in asum u alhing pon. Alhin lou phat in, akom uva mi khat mama ana dingin, ipi ti ham tia le kasum u alhing tapoi ti phat in, amapa chun akahpeh in, a ticket u chu akahpeh in, abonchauvin kipah tah in, nikho lungkei in hinkho amang uve kiti ahi. Mihem khat, nikho khat sunga akipana iboldoh jong hi thilpha ahi. Eihon ibol theipen u chu mihem khat nilhum keiya lunggenthei tah a um ding hi kibol thei ahi. Eihon ibol thei u chu ahinkho lhungkeiya mi khat in eisuhmil lou ding, eisuhmil lou ding jong chu thilpha lama hilouva, thilpha lou lama eisuhmil lou dinga kase ilha theina, ahilou ipi ham khat ibol thei pa hi eihon ibol nom u ahi. Amavang thilpha bol nom ho chun, tunia hi kei jal a koiham khat akipa ding chu katup ahi tia pan alah le, mi kipasah thei hinkho chu thilpha bol hung hi ji ahin, chuchu koi jousen ana kigeldoh ji lou khat in aumin ahi. 2018 chun Haika ECI houbunga pate camp aumin, kei thusei kahin, nungah Hoineilam anungah lai hin, lasan akouvun, aninu toh ahung lhonin ahi. Kei phai a pat kahungin, Moirang a kakimutouvin, Moirang a pat in kei gari in kacheuvin. Haika program kachai u chun, kahung kile lang uva hin, amani hi Lamka hin thahpa angai jeh chun, Moirang langa hin vel ding chu hung gamla ding ahi jeh in, Sugnu a pat a Lamka kikah hi, Makhao Tampak a Reverend Letsei Touthang kahin doh pauva ahile, che thei ahi, atin. Hichun kahung u ahi. Kahung uva le Saikot, Khuchimol, Khopibung mol anung lang, khulang kai a khun. Kamasang uva hin Pulsar khat, bike khat ni alhai in, helmet akhuh in. Anunga kahung hung uva le, hiche mol kangpang le bou khun, lampia ana kingan, hiti khun eina veuvin. Helmet akhuh jeh chun koi hiam kihepon, ahivanga, a body language in eina ngah uva, eina vet u ahi. Ahivang kadalha pai uvin, noila kahung lhai uva, eina dal pai kit uvin. Hadal in dal uvin bike na chun kamasang uva hung kingai. Ipi dinga nalhai pai u ham? Hiche lang hi lampi se hi, se dam tunnel iti u ham, canal iti u ham, chepa hung kibol a, lei kisem lai khu dan hin. Nache pai uva le na gari u o dan ding ahin. Hijeh chun kaninga nahiuvin, kanung hin jui uvin kati ahi. Tutun jong gari hin hei uvin lang kanung hin jui uvin tin. Gari chu kahei uvin, anung kajui uvin, Saikot khosung hoilang langa khun eivel le, eivel le piuvin. Aban chun main road a eihin puidoh uvin ahi. Main road a eihin puidoh phat u chun keiho loi chun ama chu kamu nom uvin, kahe nom tauvin. Halhai a kan lhai uva kan dal u le kaphah lou ahi. Main road kahung gei gei uva chu ama chu gari neo hen tin eu jal a hung lhai ahi. Ahile cha keiho kakihou u chu. Kei jong gari tol hat tho kahi chu. Kangpokpi lang gari katol a, church compound a kagatol lut na kahei vang vei le. Deacon hon eikihou uvin, commando toh kilou e atiuvin. Khatpa chun commando toh kilou poi, double door toh kilou e ati. A double door jong chu um ham lou kahepon. Ei jong chu gari tol hum thim khat kihi hin. Tua Aizawl a ni vei thum vei, I-20 katol, Kangpokpi jong katol. Min Gypsy bou tol, iti katol ham jong, mi jong lungdong jin. Higa seinom chu kei jong gari tol lama huham thim kahi vangin bike chu kaphah lou ahi. Ahivang kaphah lou phat in, hiti chun kaum uvin. Kakihou uvin, koi ahi tadoh, koi cha hidoh, kipa umna lom lom e, aman sei hile, ilhai pai diu, mun khat a chu iboi diu. Lai chu ijeh inem itile, nilhum a i-o dan thei u hin, koi ahidoh kitia, ilungthim a chu Pathen phattheiboh u, kiti hi chu. Tuchan a koi ham kahet lou e. Hijeh chun nilhum keiya eikipasah chu amapa chu hi chu. Nilhum keiya kakipa jong ahi hi e, tua jong kakipa ahi. Ahivanga aman hiche thilpha abol a chu, ama chun cheng khat jong seng hih beh ta. MLA jong hi hih beh ta. Alou jongle businessman jong hilou maithei chu. Ei kihile chun hung vo lim khat vei kilau te kitia Facebook a kipost pai pai ding. Status a ga ki-upload pai pai ding. Tuni kathilpha bol kiti maithei. Aman jong chu abol lou hin tin, mu jong kimu lou ahi. Hichun iga vet na le hin, thilpha bol hi eiho gel a hi sum nei ding, pai nei ding, MA chai ding, ahilou jongle MDC hi ding, pastor hi ding, evangelist hi ding, ti khat a imo kichat louvin. Amavang hilou ahi. Thilpha hi nangin jong nabol thei, ken jong kabol thei ahi e. Mun khat a hin coaching la ho, nungah gollhang ho, jingkah hin cha adon jiu ahi. Nungah chapang khat nu hin, acha don nau man hi, ama hi, asunglang peh ahi, adang ho tou hin, amalang thim a hi tou dan hin, cha adon chai chun, acha don man le aneh thei man apen, anunga toupa ding jong chun apeh than adalhah ahi. Hiche phat chun, anunga toupa chun ahin don chai phat ahungin, manager pa koma chu sum apeh got na hile, namasanga tounu chun nacha don man toh naneh thei man abona apeh theng ahitai, ati. Ahile ama kidang asah ahi. Kahet kha jong ahipon, hitobanga thilpha hi katona masapen ahi. Chutile kei jong kabol ding ahi tia, anunga toupa dinga aman apeh peh adalhah ahi. Anunga toupa jong le hiche tobang ahi phat na chu, kipeto, kipeto uva, abon uva chu kipeto piu ahi ti chu. Hichun avetsah chu ipi ham tile, mun khat na nangin thilpha nabol a le, midang khat in hiche thilpha chu amu teng le, mi jousen jong jui lou maithei ahi, amavang, hiche thilpha nabol chu min amu teng le, ama jong hung thanom intin, o, hiche thilpha hi ho, tia ahin bol teng le, igam sunga chu chal, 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 chal intin, thilpha chu ibol tam diu ahi. Eiho hi thilse bol lang hi kichal hi chu. Khaini naneh thei am, kaneh thei, hung takin nahil nave tang ti te hi. Kei jong khaini eina nehsah uva, kalungvai a kalu hi chu. Kalu le, ipi asei uvam tile, ilu a le ki addict hi chu. Naphatna hi eiti chu. Hijeh chu atah baba chu kana addict doh intin, Guwahati a pa le Delhi a pa khu atui dan chom chom hi chu, sakol e tabang, phat khu va e tabang hin tin. Ahivang a chu tui a tui al ti i bu chu. Tui a tui tuang hi al dan kahet nalai chu. Churup jong ani kichep, beri bang ani kilo. Churup ani kichep, kuva toh ime le tui a tui tua jong kadon vai a hi, khat le nin kuva toh churup an chep ma jong le, ahu alha jong le, kana thim na nom kei ji. Ipi jeh ham tile anam chu kahet dan ahi. Hiche mana chu keima chun hiche chu kaga chep kit ding tina hilou ahi. Iga seinom chu ipi ham tile eiho hi thilse pa hi kihil nom chu. Thilse pa hi mi khat abol a le eihil hih jong ithanom chu. Ahivangin thilpha pa hi akihil ding jong kium lou, abol ding jong kium lou ti hin aum jin ahile, ilah uva hi thilpha bol hi ahah dan in aum doh jin ahi. Mun khat a hin khopi aumin, hiche khopi sunga hin gollhang chapang khat in lekha sim ahin, alekha simna hi Saturday seh le chuti olna nikho ahi jeh chun, a-in uva thil um ho, an che lou hing hi tahtah thil chom chom jongle khopi sunga chu aga joh ji ahi. Hiche suma chu tuition fee le adang dang ho chu akipeh jeh a kitou dal dal dan ahi. Saturday seh a chin nikhat hi ache ahile, atha achol in, adang achah in. Hichun kot khat hi aga kiu in, aga kiu a le numei khat ahung doh in. Numeinu chun ipi ham atile pasal chapang pa chun, kadang achah in katha achol e. Hichun numeinu chu in a asung lha in, ahung doh in bongnoi khon khat ahin dom doh in. Hiche bongnoi khon khat chu pasal chapang pa chu adon va setsah a, kikhen lhon ahi. Akikhen lhon in, amin jong akiheto lhon pon. Ahivanga chu pasal chapang pa chun amelchih ding dan in, numeinu chun melchih lou ding. Ale khat pa chu atha kidu in, atha hat in, nilhum keiya ajoh ding ho chu kijoh kit a che ahi. Kum sot sot nung hin, hiche numeinu hi ahung dammon, hospitalize ahitan. Hospital a aum phat hin, alha lut in akijen in, operation achen, lou lai toh, chujongle room charge toh, nurse ho charge toh, charge chom chom um in. Ama hi ahung damdoh phat in discharge ahi tan. Discharge ahi ding phat in lou le khan lauvin. Ama hi X-ray kilahna, ahilou jongle hiche hiche kilahna, operation kibolna, a charge tah hi aphetna le hin, peh khat peh ni aphetna jong hi ama lhilong hita chu. Ipi jeh ham itile, ahinkho lhung keiya asah jou lou ding sum ana lut hi chu. Adamdoh vanga chu ahinkho lhung keiya asahdoh jou talou ding sum le pai hi akijenna ana lut kha ahi. Chuphat chun amitlhi in achup in, hichun aphong aphong le achaina langa chun last piece a chu, "Paid in full with a glass of milk," kiti ahi. Nakijenna sum le pai alut jouse hi bongnoi khon khat jal in akipe theng tai. Anoiya chu Doctor Kelly Howard min kijih ahi. Doctor Kelly Howard Google a na type jongle namu ding. Athusim hi. Ale cha chu, hiche Doctor Kelly Howard chu koi ham tia hung kikhoh lai le, phat khat laiya, in a gakiu a, adangchah a, numeinun bongnoi ana donsah pa chu ahin. Hiche pa hi, thil joh a vah le len lekha asim asim a le ama hi doctor ana kai a, doctor themtah ana hi a, hospital a na ana toh ahin. Hiche nu ahin polut uva hi, doctor pu hin avet na le, o, hiche nu hi, khatvei a tui eidonsah nu, bongnoi eidonsah nu chun, ama chunga hi, keiman kajo chana pan kalah ding ahi tia, pan ana lah dan ahi. Hia chu bongnoi khon khat seh seh, tui vot khon khat seh seh jong chun, ama a dinga, ajo jou lou ding thilpha ana pe ahi. Hiche nu vang chun, hiche pa hi, tui vot khon khat donsah leng, bongnoi khon khat donsah leng, nikhat teng le doctor hung hin tin, hiche teng chule chun kei hi, eijen ding ahi ti chu alungthim a jong um ponte. Amavang, ama chun thilpha abol chu mi ana khoto pa chu aga akilo ahi ti chu imu uvin ahi. Eiho hi tui vot khon khat a jong thilpha kibol thei chu. Imphal a koma jong kaha sei hin, tun jong neokhat gasei utin. Mejoh a hung ho. In a mejoh jong hung. Abang le eiho jong hoilai lai a hi mechuai chu chu. Sumkong bazar kahepoi, Choi-an bazar kahepoi, Nute bazar kahepoi, Rengkai, ahilou jongle, mun chom chom a hi me chu chu. Mechuai chi phat u le ibol thei sun u hi adang hilou ahi. Me man nil hi ithao nom e. Ankam lam khat na cheng 3, ahile lom thum lah ding cheng 5 hisah tete ding. Chuchu amilim in kibol thei hi chu. Ahivanga me hin joh ho khu ana khol khol leu chun, aleitol a atu a farm abol ahi jongle ulsa longa chottah ahin boipi ahi. Alah son ahi jongle, cheng 1 cheng 2 tunga alah son ahin. Eiho ichi teng uva le mejoh ho hi inil u chu. Koiham mejoh, inute, ipate mama ahi e. Inil uvin, ikinauvin. Cheng 10 man, 30, 40 man jong pung makhai chang inil u. Abang le minute 5 chang inil u chu. Abang chu mipa tamtah chu nupi ho toh ana kinil nil jong um e. Iga gel a le chun kinil jong chu apha ilah le apha hi jeng tho ahi chu. Ipi cho popo nasei ham pastor pu nati mai thei u. Amavang nanil jong le khoh lou. Nil da le chun thilpha hi chu. Nanil a le koiham nil hin ti ding koima kim lou. Nil dan a chun good work, thilpha kisoh hi chu. Ale nangin ankam lom thum na choh, lom khat a cheng thum thum ahile, lom thum a chu cheng 9. Ale 10 na pe, cheng 1 an le di. A cheng 1 le di anei lou jeh a chu, na nga nga jing, hin pe loi o, hin pe loi o, cheng 1 na ti ti jing. Anei lou beh phat na, lengmusel lom khat nan kilah na. Lengmusel chu cheng 3 man. Cheng 1 toh suhto dinga nan lahpeh chu. Ama chu nom lou, nan vet thi dap dap ni. Nang vang chun bol thei kisa tho. Kan nil lhah jeng jung ahi jing e. Mo thah ho jong chu atehpin apui dim dim hi chu, me nil ji hepon te tia. Abang chu mo thah phabep jong chu atehpi ho jao lou va, chi uva jong mi ni mi thum kiloi khom uva. Me man nil thim pen pen chu lamkai sa jong mai. Ahivang hoitah in igel leu chun, why? Koi ham ajoh chu? I haosa ve tina vang ahipoi. Me joh ho jong kei sanga hao jo jong um maithei, nang sanga hao jo jong um maithei, nil ngai lou chu. Min thousi vaisi lah a, gunoi meinoi a, alah son toh, lou a an bol toh, hicha chu, cheng 5 man, 10 man, 20, 30 man ati le, item khat sei lou, noise man jong hilouvin, eihon inei ve ti jong hilouvin, me joh ho ajoh khu, abon khun hin choi jong le chun, na sum kichai hih lai ve. Na sum poh kichai hih lai ve. Inil nom a le, JP Selection a ga nil thei chu. JP Selection a lukhuh khuh ho koma khu ipi ibol uva, GPay na nei am, ngai diu le. Cheng 1 jong kim lou. Sangkhol lou, blazer, 5000 man. Ahilou le ipi ipi blanket, 5000 man. Aman tam um lou ham iti nalai u. Quality hoi mo e, ahoi jep um lou ham iti. Chuphat le 7000 man, o, phanai la, kagel sang vang alhom bon e. Tia. 7000 na pe a nan da tha. Me joh nu cheng 1 na nil a. Minute 10 lang na boi den chu. Hia chu ivet na le, eiho hin, thilpha bol iti teng le, MLA hi teitei ding, iti vang uvin, eima capacity a hi, chapang in jong, alen in jong, thilpha ibol thei nau um ahi. Hoilai lai a, me joh ho koma jong, bol thei ahi. Numei ho hi me choh hat jep ahin, pasal hon akichoh le, giphel phul ahin. Tu jingkah chu keiho houin a jong Reverend Demneh Doungel thusei a hung in tin. Jana chu phone kabol a, heu, ipi neh diu ham kati le sa, sorry, nga ati chu. Hia chu Rayburn kom langa khu kachin tin traffic point koma khu. Ka gari a ka um in tin nga chu kavet na kachoh hi chu. Tu jingkah kasei le Reverend Demneh jinu le kajinu anui jakei lhon in. Pasal ho me choh mong mong gari a hung kum lou a kigal choh hi ati chu. Ahita chu kim chu, abang le pasal ho jong me choh ithip louna jong um nante. Amun, amun lou lhenchil pa chu chu um in. Amavang, eihon ibol pau hi, ichi uva, khulai mi toh ikinah uva, abang chu le anom lou sasa a, ankam lom khat lom ni in lahpiu jong mai chu. Amaho khun ipi bol uva. Amit ahin lhet mai mai jong khu jachat um mai. Chusang chun e, ankam lom thum cheng thum thum, cheng khat na cheng thum thum in lom thum cheng 9 in 10 ahin. Henu 10 in kilah jeng o, cheng 1 chu um hi ve ta, kikoi den jeng tang kitang. Kanao, Pathen phattheina boh in ati hi chu. Hichea chu nangin lengmusel lom khat nan la ahile, ani kithi doh thei te nati. Jong ineo laiya, gari inga ahile, Shaktiman nam khat inga a, akham lou a, ani kitang tete hen kiti ji. Ani kile tha tete hen kiti ji chu. Hia chu nangin cheng 1 a jong thilpha nabol thei. Me man nil lou beh jong nabol thei. In case, nanil tai. Ahi, hijat hi kalah hin, hichong kalan, hichong kalan, kame choh hi 300 man kachohdoh in, 310 ahin, 300 a neipeh ding ta ti chu kholou hi chu. Anop a le okay chu. Nom lou. Nanop lou le, achunga pa hithei chu me, chunga mi lom khat a cheng ni ni hi, anang a cheng thum. Achunga pa nadoh kha lou chu, najou jou le si. Ahi chu nu in akim na dinga chu, achunga pa toh kihou dan dan a, na um chu. Hia chu, market na ichalou dan ho veleu hin thilpha bolna thei tamtah inei uvin ahivang ibol pouve ti hi seithei. Hiche banjom chun eiho in uva hi me joh hung ve ta. Longkai a, Bengkong a, Me hin ju um chu. Tulai didi IDP tam in tin me ju tam ahi chu. Kaloinu koma kasei chu. Choh louva khatcha nasol lo lou le kati. Abang le kaneisa ahi, aume, aume, ani nung chi tan ti thei chu. Choh lou jong hithei chu. Amavang eiho a hi ipi ham tile. Kadei hih ve, hung lut hih o tiu chu. Namse sah u ham, ahivanga chu bazar langa, me chu alhai alhai. Min a in a home delivery abol a le, nom behseh lou kimai chu. Ame joh ho jong hi, hil ngai khat hi chu. Min me kanei nauve tile, dahdil jong kapoh chu. Dahdil jong kanei nau, bal jong aume. Bal jong aume tile, ngagop aume. Achai chaina chu, min ahin sen lo ji chu. Ahivanga aphajo chu ipi ham tile, mi me joh ahung a le. Na veranda beh hijongle, na insung beh kup tang, ipi pi napoh ham o, katei hoiya hung kipan nahi ham o, tou tang o, tui nadon ding ham o, nalal talou ding ham. Tousah in lang, tui donsah in lang, ame chu ven lang, nachoh lou chu. Hoiya na um ham, relief center a na um ham, ahilou Teising a pat a nahung ham. Ahilou jongle, hiche Songpeh langa pat a hung nahi ham, Singngat langa pat nahi ham. Ipi tia nang me najoh ham, kihoupi tang, alung bi chom chom ding chu. Bu ama le, bu naneh ding ham nachol ding tai. Ahilou cha don te, cha kana don pet u hin, cha insung vo cha don u te. Iti kipa da ding. Chuchu thilpha ahi chu. Bol hih tang, namo lou pi chu. Me joh ho cha nadonsah hih tang, mo lou. Me joh ho chu, ipi ham bu nanehsah hih tang, namo lou hi chu. Amavang, nangin nakup ma, cha nadonsah ham, tui vat nadonsah le, atha kido a, hung lipdoh ding chu. Phai a New Lamlen kim lai a chu, jingkah teng le me joh ho hung in tin, me joh ho chu abang chu gen a genthei um chu. Koiham me joh a, asam hin kikai jang sel a me joh a hung jong ti kha lou chu. Nail polish toh, ala lipstick toh. Choi essential ahin. Essential in lau tin. Ahung ho khu taimo thu jong ahipon, ngailut thu ahi seh ahi. Ijat ham khat khu amel alha jong ipi ham kipana mel jong um behseh lou. Ap lha jing ti ho mai chu. Phai a chu ikup ma iga kihoupi a cha don cha. Neh thei neh sa kihoupi pi le hoilang nang kon ham. Keiho Leimakhong langa pat a hung kahi uve, itia nahung kipat tam. Tu jingkah pung 3 a in kan dalhah ahitai. Ipi ti nahung u ham, magic a kahung u ahi. Hoilai lai nan phah tam, hou kan phah na hile, Khongsai veng, Zomi Villa, Kanan veng, ahin tua hi New Lamlen, ajou phat le, Chahsat Avenue kache ding, Haokip veng kache ding. Aban teng le nilhah lang le, Kujin lang le in kalhun ding ahi. Jingkah le ipi naneh ji am, puri ho kineh ahitai, isung ding lha ji tai ti. Ahia chu adam thei nau jong lhasam hi chu. Hiche tobang hi um in tin le, Lamka khopi a jong hi, che le vale na a, in a, che le vale na mi jouse vang kikoto jou pon tin, mi jouse kidon jou pon tin, in a hung na na na, ichoh lou ding jong le kam damsel a lhah thei. Ahilou jong inei a jong le khat tou chu ga choh a, insahpa in, inlhangnu jong pe thei. Ti ho hi, tuni hin, itahlang nom u ahi. Eiho thilse bolna langa kitha nom. Thilse kihil nom ahi chu. Mun khat a hi, khopi khat a hi pastor ni um in tin. Houbung khat khat anei lhon. Eiho langa hi ECA, KCC, KBC, CBCA, tia i um thu hi a. Khopi chom chom, America lang, Korea langa chu a pastor pa chu alen pen hi jing ahi chu. Saddleback Church ti le Rick Warren. Ahilou jong le achom chom Joel Osteen ho, houbung ho bang chu achom a um kit. John MacArthur houbung ho chu Grace Church kiti a um in tin. A pastor pa chu champion hi jing ahi chu. Ahile cha hi khopi khat a hi pastor ni um ta houbung khat khat anei lhon le. Khat pa hi lhasam vang. Pum lhah lhasam in tin, choir jong anei duh da lou, sound system jong kitup lou, member jong lhom, houin jong se deh duh, parking jong kitup lou chu. Ahile khat pa hi changkang in tin, choir jong hoi, sound system jong hoi, parking jong hoi, houin jong hoi, hopsom maicham jong tampi pi lut in chu. Ahile ama hin, kei houbung a hin, mi jouse hung kikhom tete hen tia hi TV a thu sei chu. Ka loipa, pastor hina chun hopsom maicham jong koiman atoh pon, ahun jong ahoi pon, choir jong alhing jou pon, sound system jong kitup jou pon, parking jong akitup pon. Hiche chu ama bol dan in kei umna vang, choir jong worship service ahoi jin, houin jong nom a nom AC ahin, parking jong nomtah namu diu hin, hopsom maicham jong Sunday jingkah teng hijat jat lut ding tahi, TV a sei atiu chu. Hitia chu asei ahile hin, akit Sunday a hi, ipi ti ham ti ahile, kit Sunday a hi, mi atamjo hi, Pastor lhasam pa houin a chu akikhom u chu. Hia chu alhasam lou pa, a smart pa chun akhol akhol ahile, mi ho adoh ahile, nangin hopsom jong tamtah kanei in, church choir jong adimset in, sound system jong ahoi in, houin jong ahoi in, ati ahile, ahoina mun a chu keiho kache nom pouvin, alhasam khat chu kaphoh ding nom u ahi, ati chu. Abang teng le hin ilungthim asetna jongle, chanvo ding mi chang thei hi chu. Ahin iga sei nom chu mi ho chun thilpha abol nom u chu, ama hi adingdoh ahitai, ama hi adingdoh lou lai ahi, tia, hiche adingdoh lou lai pa koma chu gache uva, hiche lai a chu pan aga lah u ahi. Thilpha bol in, chutile gamsunga lungmonga nachen ding. Pakai a kingaijin, thilpha bol in. Eiho Pakai a kingai u, thilpha ibol kha lou u chu. Bol kha poi ti jong chu kisei khel in tin. Hijeh chun tuni hin, an me cheng khat cheng ni nilgun sehna mun jong nga jong leu hen, a revival jong hi lolhinna khat dang kaga mo ti u. Umdan chu kati. Theology sang tahtah kihil sanga, jing le nute genthei di dan dan hin. Kei in geldoh diu. Mil di lam a, mil lou di lam, boi jep khat hi hung mai thei in aum in. Chomkhat hi hung genthei phot diu dan ahi. Kaloinu jong agen a genthei. Tulanga khu, themkhat khu an het them kati dan chu, kalunggel hon hung kibang ahin. Hijeh chun, Lazara hi restaurant a khu iga che jing diu ahin. Eiho, hilai dunga jong hi fast food le restaurant chom chom inei u. Lai dunga Blue Door kiti ha ipi ipi ham chu, khatvei jong chu Cowboy kiti khat um chu lai lah hi. Khatvei lim ga kilah le mi khat in pho ahin. Tulai pastor ho jong hi kalim u hi ka DP u vet leu chun ka WhatsApp a ka DP lim u vet leu chun front line la hoilai lai la thal toh itoh DP kakikoi chu. Hiche lai dunga hiche teng le naan naneh ding ham, chow, macaroni, jat chom chom, a menu ho chu ken tampi kahepoi. Tua KFC kihong ta chu o. KFC naga lah phat le, naga neh phat le, mi ni mi thum nache ding, nomtah natou ding, naneh neh ding, bill hung chu, bill hung phat, ijat ham ineh doh. 700 ahi. Nu kiman tam a na. Kiman nasah mong mong langa an kam lom phat cheng 3 man tam nasah. Boi a boi chu. Ale, tua restaurant min ho hi example a ilah u hin, restaurant ho seisetna le musetna hilou ahi. Restaurant a nama chu a bill chu 700 chu. Gol, serve eibol pa hon, waiter pa hi lungset um e, tips a dingin 100 ga koi ingo, nati kit. Naneh man kalval a 100 namoh dalhah kit. Alanga cheng 3 nil nu, cheng 3 nil pa chu. Hichun eiho hin, ahaosa crorepati tamtah inei u chu, khosung vengsung le khopi sunga hi. Amaho koma iche phat ikihaosat sah u chu. Branded mo, 500 tile 500. Ahi chu min inuisat te. Ahivanga inute ipateu, min achate tute school tuition fee, kachanu hi Ultimate a coaching la hin, Accelerate na la hin, tia lupmai tou iti ding ham ahilou le mejoh jong um mai thei chu. Jat chom chom hi um mai, kol chu heloi. Ajat chom chom, ahivang hiho chu iche teng le, nil kita kinil hin. Tunin chu hi, ibol da uva le, thilpha hi. Bol pehpeh in, koima chan jail a naheng ponte. Amavang, nabol lou uva le, mi dinga thilpha bol nahin, min jong phatthei naboh theina chance um ahi. Ikihoulim dan ho, ivetna jong le hin, ikamcheng uva jong hi, thilpha bol thei chu. Iti bol thei ham tile ikimu teu teng le, nadam hinam, kate jo, nadam dam hinai mo, nane hoi cheh cheh e, tileu chun. Honkho jong hung me chop mai thei chu. Anui theilou dan a min ahet vang ahi. Ahilou le, as tulai chu nasam man kikai jong chu nahoi bou ve. Ahilou jong upa khat jong chu as tulai hi natahsa hung chu me. Ti henlang le mi kipah. Eiho a chu ipi bol uva. Kati nu, nagon dan chu thil a teng gol lheh lheh ni. Tulai nathao dan hi Sintex toh nakilou e. Vohpi toh nakilou e. Ami ho hi nave leu chun, kei kahi a, nang nahi a, mi ahi a, insunga problem neilou koima kiumlou. Personal problem neilou koima kiumlou hi chu. Hia chu iche le ivale nauva jong hi ipi um am tia ahile. Eiho hin, miho hi, nadam hinam, hoilang nache da ham, iti uva le, mihem lungthim a hi kipana damna khat um ahi chu. Akhuti louva, hoilanga vah dot dot nahi ham, tiho tabang hung hi phat le boi chu. Chate naote ho jong hi, anu apa hon, boi, ati a, ahilou jong ataopi ahile, pha hi chu. Sabbatical blessing atiu chu nale, Sabbath ho hin, Friday ni teng le hin, nilhah teng le hin, achate ho in a agol uva, Pakai in phattheina boh hen, akhut angam u ahi ti chu. Pakai in phattheina boh hen, Pakai in nalungset hen, Pakai in nachunga amai vahsal vah hen, Pakai in hiti chun nanga din chamna nape hen, Pathen phattheina boh hen tia chate hi taona manpi jiu ahi ti chu. Eiho chu iti kibol ham tile, khat khat na ikiu u bou chu. Maicham hung kibol tang, kibol tang, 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 tang. Hia hi ilu jong hi size hoi mo gam tang kei lou. Hia chu i insung jenga jong chate naote hen lang insung mi hijongle, ikihou dan u, ikitreat dan u hi, apha langa kitreat pa hi alhom a, alhom ji hi chu. Ikamchang maimai a jong hi thilpha tamtah kiboldoh thei. Mi ahoimona laitah nasei sang chun, ahoina laitah chu focus le chun pha hi chu. Ahoilouna laitah chu kanga ola nasei thei chu. Pulpit a thu nasei jongle, naloinu, naloipa, gotpa teitei din nagotna le, nagot khel kha chu. Pathen thu nakisei thimthim a, Pathen thun naloinu, naloipa lungthim a na atoh le, kikhel hi chu. Ama chu hinkho kikhel hi chu. Nangin a Bible chang jong kitoh behseh lou a, tah khun nahi, nahi a, nagagot khahsah teitei a le, koimacha kikhel theilou chu. Hia chu abang tengle pulpit jenga jong mi gotna kinei, mi tamna kinei ti hi aumin, ikampau va jong mi toh ikimu uva le, nadonthi, nakhanthi, nachapa gap ti ho hi iha sei u chu. Hia chu veleu hen, nakamchanga jong, kakamchanga jong, mi tamtah lungmonna thei, lhamonna thei, kitilkhouna thei, seidoh ihiu ahin, amavang ilei uva kona in seidoh uva le, thi theina nganchang umdoh ji. Chinu chu ham, chipa chu ham, hin kou tau. Khatvei cha kahou lou lai hi chu. Ken kahou nini le ahinkho ahet, asuhmil lou di chu ti hi eiho a mai chu. Ikamchang u hi kilhadoh lou chu. Kalhadoh nini le amai kha di ahi ti ikigon u chu. O, ama chu chutabang ham, chu hin pui tang o, taona khat beh ga neipi ta tau ham. Ahilou jongle, hin sei tang o, napan hiti nasei, nanun hiti nasei, ani lungkham hin ani ti ti tang o, ani sei sonpi o ti leu hen mi kipah hi chu. Eiho a chu, napan nasei chu o, ti tabang ahi, warning, threaten khat ahi. I um u hi chu. Hijeh chun i kampau dan, i khohei dan ho, i vetna hi jongle, thilpha bol theina pi chu, thilpha umlou hela i bol theinau jong hi aum ji e, ti hi i ga tahlang nom u ahi. Hiche ban jomin social issue a i um dan ho, media ethics i tiu hin. Tubang hin Doctor Khaiyakham in sermon angai u le, ngai thimthim u le pha ding, koiham khat in YouTube a khu dislike abol teitei ati chu. Amau ana thi ma tan hiti dan hin ti. YouTube a khu like jong kibol thei, dislike kiti nan. Thumbs down ti khat jong kibol thei chu. Ipi khoh tah chu kibol kei ham tia khu amau khun alungbul tan khat in chu. Ahile mun khat a chu, hoilam khat ahile chun, media a chu, media chu chom be e. Vetong o, Delhi ham, Mumbai ham, hoilam khat a rape case akimatna jongle, akimang ho khu lukhuh akhuhpi uva, akikhuh lou a jongle, amai khu kisel hi chu o. Tua numei ni naked na parade kibol teni jong chu, TV a hung suh chu la, hung suh a chu, min ajamo chu, atahsa lai kah chu asel ti. Nangin media jong hi phatecha a naman a le thilpha bolna naman thei hi chu. Amavang eiho media man hi khat challenge bolna gunset hi chu. Koiham khat in thu ahin sei in, athusei chu phatecha in kave in, critic kabol dem tia, angah jong kium mai. Ahivanga chu kitilkhouna thu umlou. Facebook dunga jong motivate bol thei, Bible chang ham, ahilou jongle miching ho thusim khat upload ding, ahilou jongle ipi ipi ham, Pathen program a kimanchahna ho upload ding ho sanga, khat a viral a le post on, post on a ta chu chip dia kibol jongle. Social media mandan them leu hen, thilpha bol ihi jing diuvin aum in ahi. Abang tengle eiho hin, ipi bol uvam ti ahile, Eiho sung kikah jong hi kinah kibouna thei tamtah mai. Kukiland, Zogam, chiteni a hung kikina ahi chu. Social media jong chiteni a hung kikina thei chu. Vannoi leiset a, tuchan a, Kukiland umlou nai. Zogam umlou nai. Aum ding kadei e. Aumlou teni a hung kikina thei chu. Government in Kukiland apeh lou nai. Zogam apeh lou nai. Apeh lou teni a chu ikinah nah jeng thei u chu. Aum beh chu le phai chu. Hiche teni chu kademna hilou ahi. Amavang social media iman dan u le socialize ihinauva ithil vet dan ho hi abang teng le thilpha igel jep louva le hithei lou ahi. Khatvei jin lha masa lang chu hitan, Jiri a mi li hung thi uvin. Pastor pu nang nahung vui ding ahi ati. Martyr pa nga hi, ahilou jongle, KKL coffin hung lhung, ijat ham khat ijan lai, jan khang lai hijongle, LS Mangboi hen lang, adang dang hijongle, kin kalah jong um soso uvin. Chang chu kinga, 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 pung ni a hung lhung. Amaho chu gun salute chu langa hi kibol chai. Thu kisei la kisa, HYA hitata, ahilou jongle, YPA hitata, JPO, mi jouse, tribe jousen puna khu, lainat vo jang na um e. Ale, kitol, avui a kichi. Thu kisei, martyr pa nga thu kisei, "Ei, sopite, tun vui thei tai, Pa Pathen, minin vui lem tauvo," tia taona kiman chai cha, thal ging pai hi chu. Gun salute pa khu hilou chu. Langa AK khat agin le, langa khat agin le, langa pistol ahung kisa don, teng, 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 teng ti. Kei vang chu ka um sot lou e. Ka jahchai. Gun salute chu aumna ding muna phatah tah kichai san. Tua kibol chu gun salute hilou e. Nom lou ahi. Ajeh chu u le nao ho tribe chom chom hon pon akhu cheh uva, pon ana thu asei soh kei uvin. Hiche lai muna chu chom chom a hung kibol chu atmosphere le environment chu achom a pot hi chu. Achom kati le hethem jeng u. Hiche tabang hi a chu eiho jong hi abang teng le social a ihin dan ho, social media ikhoi dan ho jong ivet na le hin thilpha bolna inei lou tam ahi chu. Media, itia communication, iti teng ipu ipa jong ani man chu la, pat san pat vom pat kang hi chu la, akihel lai uva jong. Thingkho le malcha jong ani neu chu la, galsatna. 1917, October 17 a lompi kihal e. Akihal chai a hi chahsatna haosa 150 kihou ahi. Hilai kihou uva kona thingkho le malcha hi media dinga man uva, cha chu gal asat u ahi. A media aman them u ahin, amavang tulai khangthah tamtah dinga hi media man hi hah ahi chu. Eiho lah a mi khat, channel nei khat koma kasei in, he o, TV a thil nabol phat le, khuchi, ahilou le, na channel a chesoh phat le, mi mai jong sel uvin lang, counseling ho jong apet pet kap hih uvin lang, live telecast jong dihlou ahi. Pastor nahi lou ham, Christian nahi le, ipi nasel got ham, eiti. Chuchu eiho level hi chu. Hia chu Christian ihi jeh uva chu mi khat jong chu achonset chu chuti kap kap ding ding ahi. Hichun eiho lah hi social media, ahilou jongle tulai mass media iman na, mass media thil chai jong kahi ding. Chu jouse a jong hi thilpha ibol thei um in, ibol kit lou uva le lah hi ikibuh lham lhah diuvin aum in ahi. Khat melsetna tahdoh doh jeng na dinga iman diu ahi. Lamkai lentah tah jong kipal thei ahi, kipal jongle a delete dinga kichu thei ahi. Amavang chu hi, tulai tah hi, chu langa jong iboi uve. Kei jong kaboi jin, mi jong aboi in, chu hi improve ibol diuva deium khat ahi. Achaina leng ga kisei hen lang hile, gari tol ding ahi, license kisem uvin, sem lou. Driving license kisem in, sem lou. Helmet khu in, khu lou. Lamka chu koi letna ham, ti. Ale bike na hung lhai helmet akhu lou. Police hon ana mat, ana check. Police ho avoh got. Ti ho me. Hilou, nalu chu thih hilou ahi. Nalhuh ni ni le jot deh ding ahi. Min, chuchu bol o, ati a le. Helmet kikhuh chu ipi se hi ong, safety chu la. Driving license kibol chu ipi se hi jong, government in bol in tile, ei dinga pha hi chu la. Tua chu ipi um am, Peace Ground a WhatsApp a kithot to chu. Peace Ground a check um e, Sunggil langa vel uvo. Lighthouse a check um e, chulanga Lhanmol langa vel uvo. Police station a check um e, Rengkai langa hin vel uvo. Chuchu ho abol. Hello. Social life a i hin dan, i khan dan u hi, i lhagao hinkho adihtah pa hi chu. The real life hi chu. Adihtah pa chu Tuibong traffic point a na hin dan khu hi chu. Hiche lai Old Bazar koma na hin dan khu adihtah pa hi chu. Hoina hi hypocrite. Jou jou i bol u hi katina vang hilou ahi. Hoina chu la i sa uve. Khatvei in KSO leader ho khat le mi chom khat toh ka kihou uvin. Ka kihou nauva chu ken ka sei chu, nangho CSO ho le sepai ho hin i society u a reality hi namu u ahi. Aman asei chu, pastor ho hin i society u hi nahet chensah u hin pan nala pouve ati chu. Ken ka sei a chu keihon ka he pouve. A reality ka he pouvin, a reality mong mong he chu nangho nahi uve. Ka explain. Keiho hi hoina thusei ka hiuvin, hoina hi thu ka sei diu, keiho jong von hoitah ka kivon diu, ahoi pen pen a ka kivon diu. Bu kan neh diu, lipthat a ka hung diu, min tui ei sopi ding, thei tui ei pe ding nalai. Ka thusei ngai a hung, ahilou le pastor ho thusei ngai hung ho jong a in a, khaini ne beri chep um jong le an ban dalha lha diu. Hoina hung diu, makeup an kibol diu, pon jong Champhai a kikhong loi, Khulim a kikhong loi, Khominthang a kikhong ho jong, Maruma ho jong an kive diu, paten jong blazer ham piam khan kia diu, hung diu, chuphat le chu mi jouse hi tah khu nop tah a tou ding ahi. Hiche lai a chu a reality ka mu lou ahi kati chu. A reality chu hoiya kimu ham tia ahile, Tuibong Bazar a, New Lamka a i hin dan pau khu, i lhagao miu atahtah pa hi chu. Hia chu government in thu khat asei a, light fee pe uvo. Pilou. Nilhah hung hi popo le apao in hung sun ta lele. Apao jong chu Bible puma sut nalai chu hun kai a chi ko. Achate lekha simna dinga light ala a, agu pa a, ama hoina a chi. Jingkah a, ala lha kit i um mai chu. Hichun eiho hi, i seinom chu ipi ham tile, Pakai jenga kingaijin thilpha bolin, chutile gamsunga lungmonga nachen ding ahi. Eihon ibol ho hi apha tam be lou chu. Imol ilang lou seu jong hi tol lhagam ta hila. Bona tol lhagam chu la. Ipi bol u ihet soh keu chu la. Abona chu apha hilou chu. Lungmonga ichen uvam, lungmong nai sai lou. Ibol ho apha um lou. Ineh ho jong apha um lou pi. Khosunga ei le ei kah ilungthim put dan ho apha um lou. Ilung jong mong thei lou. Hitabang dinmun hi, inam dinmun ahung hi khan ahi. Kani bol jong hi, keihon ulsa longa na katoh hin, Bible a chu ulsa longa na natoh ding ti hin, kani kabol a ka ulsa lom hi la em, very biblical ahi kiti chu. Chutia chu ulsa lonna jouse chu bol ngai hile, Honkhon jong, ECA Bijang te, chulai a podium hi, pulpit neo hi kiput ing kating. Ulsa long chut chut in, Neisel veng a kiput lut ing kating. Nin dal leu chun, ulsa longa kakibol e kiti le, nanop diu ham? Hilou ahi. Eiho kihouna hi cho themthem ahi. Hichun tuni hin thilpha bol in, chutile lungmonga naum ding ahi. Midang in abol abol lou chu chu mi hi, amavang nangin bol in. Nangho insung in bol in, eiho insung in bol ute. Chutile imejoh dan ho jong hung dih intin, imechoh dan jong dih intin, ikhohei dan ho, igari tol dan ho, ti chu license ho. Kei a jong hi, gal lai tolai ima bol lou thei chu e banga, insurance henlang ipi jong kaki update. Pastor khat kihi a, ani ve leu chun, pastor khat hi a, police ho tah ani la kinil jong kimai. Hithei lou ahi, legally, legal compliance jong pastor hon follow ngai hi chu. Minu khat hijongle, mipa khat hijongle, chate naote, a helmet um hinam, a license um hinam, ahilou jongle, ache le avale na hi, media man dan them hinam ti ho hi ivet diu ahi. Khuti lou le thilse tamtah umna thei ahung hidoh e ti hi. Tunin itahlang nom in ahi. Thilpha Pakai jenga kingaijin, thilpha bol in. chutile gamsunga lungmonga nachen ding ahi, ti hi tujan phatna kitilkhouna isei u hihen lang, iseidoh jouse u bonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpi cheh tauhen.